بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ka Ala Taalaa tentu, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu bee kaŋ, wo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa miŋ mu annabiyo moolu labaŋo ti, kiilaariyaa moolu daa sorondaŋo, Alamaa Mansa Taalaa neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la diinoo faasaalaalu niŋ a koyindilaalu, aniŋ moo miŋ bulata wolu noo kaŋ hayira kuu baaroo la, kabiriŋ jamaanoo la, i be nuŋ jaŋ jamaanoo miŋ la, fo ka taa luŋ labaŋo la niŋ i be beŋ na Ala ye a luŋ miŋ na, tabaraka wa taala. Wo bee koolaa m be baadiŋ lamoyirilaalu muumee kontoŋ na duniyaa karoo bee la, ɲiŋ programoo be minnu tarandi la i la maa dinkiraalu to, i be ɲiŋ kilaa la, i be i lamoyi la a la, ka a fo i bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ keta n ye sewoo baa ti, maadiyaa baa ti, kontaani baa ti, ka naa n niŋ n na baadiŋolu, n niŋ i ye kacaa feŋ na miŋ be dendiŋ kiilaa la sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. N kacaata nuŋ sunkaroo labaŋ dulaa to kiilaa la baluwo doo la, moolu fembaa naata lafi puru kacaa si yiriwaa kiilaa la baluuɲaa a karoo la, i ka a fo miŋ ye ko shamailu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ kamma moolu si i tine a la, i si kiilaa loŋ, jumaa le mu a ti, kabiriŋ a dambewo la karoo la, fo ka naa bula a la siyo la karoo la, fo ka naa bula daaɲaa la karoo la, fo ka naa bula daajikoo la karoo la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiilaa mu musilimoolu ye fanfelendaŋo le ti, a mu i ye yaakaraŋ ne ti, a mu i ye karambuŋo le ti. Wo saabu la niŋ musilimoolu ye a loŋ jumaa le mu kiilaa ti, kabiriŋ a dambewo la karoo la, jumaa le mu kiilaa ti, kabiriŋ a siyo la karoo la, jumaa le mu kiilaa ti, kabiriŋ a la kaŋo na karoo la, a ka diyaamu kaŋo miŋ na, jumaa le mu kiilaa ti, a la kiilaariyaa mooyaa la karoo la, jumaa le mu kiilaa ti, a daaɲaa la karoo la, jumaa le mu kiilaa ti, a daajikoo la karoo la, wo be ke la i ye tine baa le ti, puru ka feŋ loŋ kiilaa la kuwo to, sallallahu alayhi wa sallam. Wo saabu la n naata bii, n na baadiŋolu la faasaaroo kaŋ, aniŋ i la looɲaa ɲimmaa kaŋ, puru ka ɲiŋ programoo ɲiŋ dati miŋ be deŋ na kiilaa a la baluuɲaa doo la, alayhi assalatu wassalam. Baawo miŋ be dendiŋ kiilaa la kuwo la, kitaaboolu lelu safeeta a la, kabiriŋ a la siira to, kitaaboolu lelu safeeta a la wo daaɲaa la, niŋ a daajikoo ɲimmaalu la. Komiŋ kitaaboo miŋ i ka a fo a ye ko Ash-Shama'il al-Muhammadiyya lil Imam at-Tirmidhi, rahimahullahu rahmatan wasi'a. A be wo le ɲaama kitaabu Shifa fi Manaqibil Mustafa lil Imam Qadi Iyad al-Yahsubi, rahimahumullahu rahmatan wasi'a. Yoo, kuntu sutandiroo doroŋ ntolu be wo le ke la, ka naatindiroo ke bundaa doolu la, niŋ moo miŋ ye a loŋ ko i lafita yinki la jamaa baa la, i si muru wo kitaaboolu kaŋ niŋ karannaa mu i ti. Niŋ i maŋ ke karannaa ti, m be domandiŋo miŋ fo la, n jikita ko a doo be a to a si lamoyirilaa wasa noo le, a si a kalamutandi noo kiilaa la le, sallallahu alayhi wa sallam. Yoo, kiilaa alayhi assalatu wassalam, Ala jalla wa ala, a ye a tomboŋ hadamadiŋolu lelu kono. A ye a ke i bee fisamantewo ti. Hadama ye diŋ wo diŋ wuluu, niŋ moo le mu a ti, kiilaa la fisiyaata a ti. sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ka bula m bemba Adama faŋo jaatoo, kiilaa la fisaata ate faŋo ti. Fo ka naa moo labaŋo naa, wululaa be miŋ wuluu la moo duu. Kiilaa la fisaata a bee ti, alayhi assalatu wassalam. Wo sabatita hadiisoo to fi Sahihi Muslim. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko, ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama. Nte le mu adamadiŋolu bee la alfaa ti siniŋ saama laahira. Tuma miŋ na moolu be jaakali la, i be kili la ka taa Adama nooma, ka ɲiŋ ɲiniŋ a bulu, puru a ye Taala daani, tabaraka wa taala, ɲiŋ kamma moolu be koleyaa miŋ kono, i si bo a kono. Adama si laa njooroo dantee, ka a yitandi moolu la minnu naata a kaŋ ko nte i ye n fatandi yiroo doo le domoo la, n maŋ naa wo yiroo ɲiŋ tu jee ŋa a domo. Wo saabu la bii Maariyo be jusubooriŋ ɲaamiŋ, nte te haaɲi la ka kata a la, ali taa kaari fulaani yaa. A be sawoŋ sawoŋ na wo le ɲaama ka bo Adama la ka taa Nuhu kaŋ, ka bo Nuhu la ka taa Ibrahim kaŋ, ka bo Ibrahima la ka taa Musa kaŋ, ka bo Musa la ka taa Isa kaŋ. Fo kumoo ɲiŋ bi naa labaŋ na miŋ fee jee, wo le mu kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam. A ko niŋ i naata i ye a fo n ye, n si a fo i ye ana laha. Nte le mu kuwo tiyo ti. Nte le jarita ka taa Ala maa neene bii ɲoŋ luŋo la. A ko n si naa ŋa sujudi la areesi koto. Ala si a fo n ye ko, irfa ra'saka wa sal tu'ta. I kuŋo cika ka bo ɲiŋ sujudoo to, i ye n daani, i ye miŋ daani n si a dii i la. Washfa tushaffa. I si kaanjuroo ɲini n bulu, i si maaneeneroo ɲini n bulu, n si i la kaanjuroo muta, n si i la maaneeneroo muta. Wo saabu la kiilaa, ate le mu hadamadiŋo bee alfaa ti. Baawo Ala jalla wa ala, biriŋ a ye Hadama dadaa, a potoomaa ye a koo moosi, miŋ wo miŋ ɲaŋ na wuluu la moo duu, a bee keta a konjoo kono. A ye i bee seedeyandi ate Ala na Alayaa la. Wo moolu miŋ bee keta a la konjoo kono, annabiyomoolu be wolu lelu kono, moo 100,000 niŋ feŋ. Annabiyomoolu koolaa, kiilaariyaamoolu be wolu lelu kono, moo 315. Wo kiilaariyaamoolu, ulul azmoolu be wolu lelu kono, moo luulu, wo lemu kiilaa ti aniŋ Nuh, aniŋ Musa, aniŋ Isa, aniŋ Ibrahim. Kiilaa lemu i luulunjaŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo moo luuloolu fanaalu bee waramaa baa mu kiilaa le ti, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ala ye a tomboŋ ne, a ye kiilaariyaamooyaa labaŋ ate le la. A ye annabiyoomeyaa daa soroŋ ate le la. Wo bee ka a la kallankeyaa le tandi, aniŋ a la buuɲaa, aniŋ a la kototaa, aniŋ a la palaasoo la waroo, a Maariyo bata, miŋ mu Ala ti tabaraka wa taala. Kiilaa ɲiŋ, a dambewo, a be dambewolu bee kamalliŋolu le kono. A be dambewolu bee timmariŋolu lelu kono. Baawo ate Ala, a ye a tomboŋ moolu miŋ bala, tulunnaa te i kono, denalaa te i kono abadan. A naata fi hadisi Ali ibn Abi Talib, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, kharajtu min nikahin. Nte wo, n sotota futuwo le kono. La min sifah, n maŋ n soto tuluŋo kono. Bi maana, jeenalaa kewo ne maŋ n bambu a koo to, wo lemu n maŋ n tambi jeenalaa kee koo to, n maŋ n tambi jeenalaa musoo lenkoo to, kabiriŋ naŋ Adama la fo ka naa luŋo la n baa niŋ n faa ye n wuluu luŋ miŋ. Araaboolu la jaahiliyaa tumoo, kuruŋyaa minnu ka ke moolu bulu, a ko nte kiilaa maŋ maa hani kiliŋ na wolu kono. I ye a loŋ ɲiŋ mu seneyaa le ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Alayhi salatu wassalam. Ala ye a tomboŋ Bani Kinana, wo fanaŋ hadiisoo naata, inna Allaha astafa min waladi Ismaila Kinana. Kiilaa ko Ismaila diŋolu, Ala ye Kinana, a ye wo le tomboŋ wolu kono. Wastafa min Kinanata Quraysh. A ye kabiila baa miŋ ka a fo a ye Quraysh, a ye wolu tomboŋ Kinana diŋolu kono. Wastafa Bani Hashim min Quraysh. Kabiiloo miŋ nte kiilaa bota a kono, Bani Hashim, Quraysh kabiiloo doo le mu wo ti, a ye wo fanaŋ tomboŋ ka bo Quraysh kabiila baa kono, a naata nte kiilaa tomboŋ wo kabiiloo fanaŋ kono. Ɲiŋ mu tombondiroolu ti, ka bo Ismaila diŋolu kono, ka bo Kinana diŋolu kono, ka bo Qurayshi kono, ka bo Bani Hashim kono. Wo tombondiroo ɲiŋ, a mu Ala la kerekere kuu le ti, a ye kiilaa kerekere miŋ na, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Moo te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko i dambewo seneyaata ka kiilaa sii, alayhi salatu wassalam. Wo le ye a tinna Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah rahimahullah, a ko kiilaa ate le dambe kamalta moolu bee dambewo ti. Ate le dambe fanaŋ ɲiiɲaata dambewolu bee ti. Wo saabu la moo te wasu noo la a ye dambe la, i te wasu noo la a ye kaabiiloo la, i te wasu noo la a ye siyo la. A ye mooyaa daŋ ɲiŋ bee to le, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. A bota siyo miŋ kono, wo lemu Araaboolu ti. Araaboolu be siyolu bee kayiramaa le kono. Hani a ye a tara moo doolu, wolu kuuranta Araabu kuwo maŋ buu ɲeema. Soko m be ɲiŋ jamaani labaŋo miŋ to, moo doolu funtita i ka a fo miŋ fo Kemet loŋ baŋ, wolu maŋ lafi Araabuyaa kuwo la fereŋ. Niŋ i maŋ lafi Araabuyaa kuwo la, wo lemu i maŋ lafi diina kuwo la. Baawo ɲiŋ diinoo miŋ ntolu be a kono, musilimeyaa, Araabu diinoo lemu. Niŋ n ko Araabu diinoo la, wo lemu miŋ mu a kuŋo ti, aniŋ minnu loota a kooma, wolu bee mu Araaboolu le ti. A kuŋo mu kiilaa le ti, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, wo mu Araaboo le ti. Niŋ i ye Araaboolu neŋ doroŋ, a daa be bula la jee to. A la khulafaa'olu, a beleriŋ koolaa minnu siita a noota, Abubakar, aniŋ Omar, aniŋ Usman, aniŋ Ali, wolu bee mu Araaboolu le ti. Moo wooro miŋ laata wolu kaŋ, moo 10nu to kiilaa seedeyaata minnu la aljanna duŋo la, wolu bee mu Araaboolu le ti. Minnu fembaa maabeeta kiilaa fee Badara keloo to, Araaboolu le mu. Minnu ye kiilaa a laahidiɲooyaa yiroo koto, a bee mu Araaboolu ti, walla n si a fo i fembaa bee mu Araaboolu ti. Badarankoolu, kiilaa ye a fo alayhi salatu wassalam, a ko Omar ye ko, لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم. Ala doobaata a yinkita Badarankoolu i sondomoo la, a ko i ye miŋ diyaata ali, ali ye a baara, nte Ala yanfata ali ma le. Minnu ye kiilaa laahidiɲooyaa yiroo koto, kiilaa ko sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, لن يلج النار رجل بايع تحت الشجرة. Moo te duŋ na dimbaa kono muk, moo miŋ ye a loŋ ko a ye nte kiilaa laahidiɲooyaa yiroo ɲiŋ koto. Wolu fembaa mu Araaboolu le ti. Muŋ ne ye a tinna Ala ye kiilaa tomboŋ Araaboolu kono, a ɲaa be sii koteŋolu la, minnu ye a loŋ ko i jamaa baa be feeneeriŋ duniyaa bankoo ɲiŋ ɲaadaa kaŋ? Ala, a ka tombondiroo le ke. A ye Araaboolu lelu tomboŋ, ɲiŋ kaŋ ko i sondomoo la kamaloo, aniŋ i sondomoo la tankari feŋo mutoo, aniŋ i la kee moolu ti minnu ye a loŋ ko i si koleyaa kuwo taki noo ka ɲiŋ kuulu londi. Moolu bee si bula i nooma kuwo ɲiŋ to. Aniŋ hikma koteŋolu minnu moo me a loŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Ala le ka a loŋ a be a la kuwolu dundi la daamiŋ, a diyaata ate le a ye kiilaa tomboŋ Araaboolu kono. A naata kitaaboo jindi a kaŋ Araaboolu la kaŋo la. Woto i si a loŋ ko wo mu fisamanteeyaa le ti Araaboolu ye. Wo le ye a tinna Sayyid al-Hajj Malik Sy rahimahullah, a ye ɲiŋ fo a la kitaaboo to, i ka a fo miŋ ye خلاص الذهب في سيرة خير العرب. A ko, والعرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم. Araaboolu, itolu lelu mu moolu bee kayiramaa. Wo koolaa Araabu kaabiiloolu bee kayiramaa wo lemu Quraysh. Kiilaa lemu Qurayshinkoolu fanaalu bee kayiramaa ti. Wo saabu la a la kee Araaboolu ti, wo ye Araabuyaa, a ye wirikinteyaa sii i ma, a ye kallankeyaa sii i ma, a ye buuɲaa sii i ma, moo te sali noo la fo i si sali Araaboolu la kaŋo na, moo te Ala la diinoo taamandi noo la fo i si Araabu kaŋo ne fo. Niŋ i taata hijoo la i si a fo, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. I te maa noo la Araaboolu la kaŋo kooma diina kuwo to muk, Fo i si Araaboolu le kawuna, fo i la duwaaraŋolu to, i la saloolu to, i la hijoo kono, aniŋ kuu koteŋ toomaalu to. Hani n na futuwolu ke sita Araabu kaŋolu le la. Wo saabu la moolu minnu be balandiŋ wo kuwo ɲiŋ na, m be a fo la i ye ko fo niŋ i ye i faŋ faa de. Bari Araaboolu la ke kallankewo ti, i la ke ɲaatonkoolu ti, moolu la bula i nooma diina kuwo to, wo tambita tambi ɲaameŋ na, ite te loo noo la wo ɲaato. Idan ka Kiilaa tomboŋ a dambewo la karoo la, ka Kiilaa tomboŋ a siyo la karoo la, ka kaŋo tomboŋ miŋ mu wo siyo ɲiŋ na kaŋo ti, ka kitaaboo jindi a la, miŋ mu khatimatu risala samawiya. Sariyaŋo labaŋo miŋ bota naŋ saŋo to ka naa mooyaa kaŋ, a naata wo Araabu kaŋo ne la. Qur'aanoo miŋ jiita, kitaabu ne maŋ naŋ jii naŋ saŋo maafaŋo na miŋ kamalta a ti, a buuɲaata a ti, a tooɲaayaata a ti, bari a keta kooriŋ katilaalu ti kitaabu koteŋolu la minnu saawanta kabiriŋ Tawraata to, aniŋ Injiil, aniŋ Zabuur, a ye wolu bee kooriŋ katilaa miniyanteeyi la, a keta i kiitiyolu burukalaa ti. Ala ko Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq. Nte Ala ŋa kitaaboo jindi i kaŋ tooɲaa saabu la, tooɲaa londoo saabu la. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Kitaaboo wolu minnu ye a saawaŋ, Tawraata niŋ Injiil niŋ Zabuur, a keta wolu tooɲaayandilaa ti kuu jamaa to i niŋ miŋ naata. Wa muhaiminan alayhi. A keta i kooriŋ katilaa ti fanaŋ. A ye i bee miniyandi. A ka muluŋ kiiti wo kiiti niŋ a be wolu kono, niŋ kiiti le miŋ maŋ ɲaŋ buruka la, wo be Kiilaa la kitaaboo kono sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Wo le ye a tinna biriŋ a ye Tawraata kitaabu kuntoo je Omar ibn al-Khattab buloo kono, a ye a ɲininkaa muŋ ne be i bulu teŋ, a ko a ye ko kitaabu kuntoo le miŋ mu Tawraata ke, a ko a ye mutahawwikun. A fo le ali be sikariŋ ne baŋ. Laqad ji'tu biha bayda'a naqiyya. N niŋ miŋ naata a be koyiriŋ ne lew. A ko a ye, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Niŋ Musa be kene bii, feŋ te a wasa la niŋ a maŋ ke ka bula nte Kiilaa nooma. Woto Kiilaa dambewo kamalta, a la diinoo kamalta, a dambewo miŋ mu Araaboolu ti a siyo, wo mu sii bete le ti, sii kamallinnamaa ti, kaŋo miŋ fanaŋ ka diyaamu a la, a la kitaaboo jiita miŋ na, a la sariyaŋo ka taama a la, wo fanaŋ mu kaŋo le ti miŋ ye a loŋ ko kaŋ kamalliŋo le mu a ti. Niŋ m bota wo to, n si saŋo Kiilaa faŋo daaɲaa to, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa mu hadamadiŋolu ti, fatee kaŋ kewo le mu a ti. Bari Ala ye daaɲaalu, i bee kamalliŋ, a ye wo le dii a la. Alayhi assalatu wassalam, a daaɲaa ɲiiɲaata, a looɲaa ɲiiɲaata, a taamaɲaa ɲiiɲaata. Alayhi assalatu wassalam, wo le ye a tinna a la suukuulaa la miŋ ka a fo a ye Hassan ibn Thabit, a ko Kiilaa ye ko, ite Kiilaa ɲoŋ, nte ɲaa namana wo ɲoŋ je doo to. A ko a ye, wa ahsanu minka lam ara, lam tara ayni qattun. Miŋ ɲiiɲaata ite Kiilaa ti, a daaɲaa ɲiiɲaata i daaɲaa ti, nte Hassan ɲaa namana wo je. Wa ahsanu minka lam tara ayni qattun. Miŋ ɲiiɲaata i ti, n ɲaa namana wo je. Wa ajmalu minka lam talidi nisa'u. Miŋ fanaŋ ɲiiɲaata i ti, musoo namana wo ɲoŋ wuluu. Bi maanaa musu wuluulaalu be i la wuluwo la ɲaa wo ɲaa, i namana diŋ wuluu miŋ ɲiiɲaata ite Kiilaa ti. Khuliqta mubarra'an min kulli aybin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. A ko a ye ko, i ye i daa le i be tankariŋ, i be kuwo bee le kewo. A ka muluŋ i ye i daa le komi i faŋo lafita i ye i daa ɲaamiŋ. Wo saabu la Kiilaa daaɲaa mu daaɲaa kamalliŋo le ti. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kewo le mu Kiilaa ti miŋ ye a loŋ ko marbu'ul qama. Kewo le mu miŋ ye a loŋ ko a looɲaa be kaaɲandiŋ ne. A maŋ ke kee jaŋ ti miŋ na janfoo danna siita. A maŋ ke kee sutuŋ ti miŋ na sutiyaa danna siita. A be sutiyaa niŋ janfoo le teema looɲaa la karoo la. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. A mu moo koyoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ ne lew, a la koyoo wulee dondiŋ dunta a koto. Wo mu a baloo fatewo daaɲaa le ti. alayhi assalatu wassalam. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a buloo fooyaata. I nenta i buloo duŋ na moo buloo kono miŋ buloo fooyaata, miŋ ye kiilaa sii, sallallahu alayhi wa sallam. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaadaa be murumurundiŋ ne ko karoo be ɲaamiŋ. Niŋ a seewoota, a ɲaadaa ka ŋaliŋali le ko karoo ka ŋaliŋali ɲaamiŋ. Kaab la tuuboo, biriŋ a naata a ye kiilaa tara jaameŋ kono, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ko a ɲaadaa, a seewoota, ŋa a jiibee a seewoota, a ka muluŋ karoo, wo le mu a ɲaadaa ti, alayhi salatu wassalam. Wo mu a daaɲaa le ti, a ɲaadaa la ɲiiɲaa keeɲaa le mu wo ti. Wo le ye a tinna a naata hadiisolu to minnu ye a yitandi ko a la ɲiiɲaa fuumata le, danna tambita. Bari ɲiiɲaa le miŋ ye a loŋ ko musoo buka a je, i ye lafi, i ye ŋaniya puru feeyaa ye duŋ i niŋ a teema. Alayhi salatu wassalam, ɲiiɲaa loŋ miŋ be faariŋ kunfaa la, i ka miŋ ko alhayba. Niŋ moo ɲaa ye a je a se kanu bari a se sila i la. Kiilaa be wo le ɲaama, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Noŋ tiŋ, wo jamaanoo moo tiɲaariŋo siyaata, bari moo te haaɲi la ka i dantiyaa a ye. Ate duŋ na i hakkiloo kono, i si a je i ye a kanu. Bari i te lafi la, i te a ŋaniya la faŋ puru, walla i daa ye haaɲi a fo la puru, i niŋ a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ lafi wo la, tabaraka wa taala. A seeroo diyaata, fo a ye a tinna taraa miŋ ka bo a la, Ummu Sulaym, a tarata le a ka a kafu ɲoo ma ka a ke keeraŋ kono. Ɲiŋ kamma ka a ke karabaani jiyo ti. Taraa miŋ ka bo a la, a ka muluŋ luulu kuntoolu minnu ka joloŋ. Komiŋ kibaarilaalu minnu ye a loŋ, i ye a je, i ye wo saati ɲaamiŋ. I te moo soto la moo duu, moolu ka kirimbaasi minnu nooma, i ka i warandi diinoo kono, musilimeyaa kono, miŋ be ɲiŋ alihaaloo ɲaama. Aduŋ i si naa tara fanaŋ, wolu bee niŋ i ye a je moolu ka i kibirindi, i ka bula i nooma, i ka duwaalu ɲini i bulu, kiilaa niŋ miŋ naata, i ye sinfaaɲaa doo taa wo le to, wo le ye a tinna i ye wo buuɲaa bee soto. Fo a buuɲaa futata i koomoo ma aniŋ i dambewolu ma. Woto wolu bee nte kiilaa fulaŋ ti, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kiilaa la daba feefee fuloolu jamfata ɲoo la le, alayhi assalatu wassalam. Kiilaa alayhi salatu wassalam, komi a naata ɲaamiŋ Jabir ibn Samura la, a ko moo le miŋ ye a loŋ ko a kuntuɲoo siyaata baake. A kuntuɲoo ka jii le fo ka naa tuloo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A kuntuɲoo maŋ ke kuntuɲoo ti miŋ be jaariŋ, minnu ka miniŋ ɲoo la, i buka jii, bari a kuntuɲoo kana rajilan, walla ma a kuntuɲoolu ɲinnu, i ka yondi yondi naŋ a tuloo kaŋ ne, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa kana dali'an, kee le miŋ ye a loŋ ko a la daa fanuta, bari daa fanoo miŋ ma a maŋ ke daa fanu ɲaa ti miŋ mulunjooyaa be a koto, bari a ka a la mooyaa la kamaloo, a ka wo le yitandi, alayhi assalatu wassalam. A la daba feefewo to, annabiyoomeyaa taamansewo bi jee, ka miŋ khatmu nubuwa. Annabiyoomeyaa stampo be a la ɲiŋ daba feefewo to, alayhi salatu wassalam. Doolu ko a ka muluŋ piripillitoo kiloo be ɲaamiŋ. Doolu ko a ka muluŋ ko pura kiloo be ɲaamiŋ. Wo be a daba feefewo kaŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A tarata niŋ a be taamoo la, a siŋo ka kandi. A ka muluŋ bankoo ɲiŋ ka ŋofi ɲaa koto le, a la hawujoo saabu la, alayhi salatu wassalam. A tarata moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo bambandiŋo le mu a ti, a maŋ ke moo lanfuriŋ ti. Wo le ye a tinna niŋ keloo duuta, moolu ka muru ate le kaŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jabir ibn Samura, a la saahiboo doo le mu wo ti. Biriŋ i ye a ɲininkaa kiilaa la ɲiiɲaa la, a ko kiilaa, ate le ɲiiɲaata ka tambi karoo la. Ahsanu min al-qamar. Ate le ɲiiɲaata ka tambi karoo la. Ɲiŋ mu dondiŋ ne ti a la baluwo to, a tarata niŋ a be jele la fanaŋ, a buka kaakaa, wo maŋ feeyaa a bulu. I ka a fo le ko a jeleta fo a ɲiŋolu funtita, wo maŋ siyaa. Bari a la, kana dahkuhu tabassumu. A la jeloo feŋ baa mu muyoo le ti. A ye moolu susundi ka muyi moolu fee. A ko, wa tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. I la muyoo i baadiŋo fee ka a bendi, a mu i ye sadaa le ti. A tarata moo le ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, alayhi salatu wassalam, a hiinanteyaata, alayhi salatu wassalam, a la baluwo kaaɲanta, a maŋ ke moo ti miŋ hadumeta duniyaa kuu la, a namanaŋ tara ɲaatonkayaa ɲini la, a ye a la baluwo bee ke jondiŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye domoroo soto bii taa doroŋ, wo kaaɲanta a fee, fo janniŋ saama. Ɲiŋ mu kiilaa daaɲaa le ti, alayhi salatu wassalam, a daaɲaa wo le mu ɲiŋ ti. Amma a la alhaaloo miŋ be dendiŋ bundaa la, n dunta miŋ kono saayiŋ saayiŋ, wo le mu a la kaaɲaŋo baluwo kuwolu to, aniŋ a la kaaɲaŋo duniyaa la kuwo to, wo mu kuu baa le ti. Kiilaa tarata alayhi salatu wassalam tamare kono, i ka wo le dadaa i basoo to, a ka i laa wo le kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, fo wo ka taamansewo ke a karoo bala. A la saayiboolu ko a ye ko, a fo de ite lafi le ŋa laaraŋo dadaa i ye baŋ? Kisra aniŋ Kaysar, mansakewo doolu le mu wolu ti minnu saawanta, wolu ka i laa ɲiŋ laaraŋ baalu kaŋ, ite ka i laa ɲiŋ kaŋ, ite miŋ mu Ala la kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. A ko i ye ko n niŋ duniyaa ye muŋ ne soto ɲoo la, ulaika ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Wolu mu moolu le ti i ɲanta miŋ soto la saama siniŋ laaxira, i ye wo le dii i la duniyaa jaŋ. A ko nte niŋ duniyaa be ɲaamiŋ, a be ko taamalaa miŋ ye a loŋ ko taamoo ye a korondi, a futata yiri juubaa ma, miŋ dibeŋo be buyiriŋ, a siita a koto, a ye i foɲondi, biriŋ bataa bota a bala doroŋ, a wulita wo ɲaama, a ye wo dinkiraa ɲiŋ bula jee ka taa feŋ nooma miŋ mu a la sooloo ti. A baluuta a ka konko, sallallahu alayhi wa sallam. A buka a soto a be miŋ domo la. Duniyaa kuwo bee be kaayaariŋ i ye, bari a la hamoo maŋ ke duniyaa kono duniyaa ti. Wo le ye a tinna suukalaa ko, wa rawadathu al-jibalu as-summu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Konkoolu naata a kaŋ puru i ye ke a ye sanoo ti, eau de foroo ti, bari a ye a nuŋ tee ka santo, a be juturiŋ wolu bee la, a maŋ wo je ko wolu le mu kallankeyaa ti, wolu le mu kototaa ti. A ye miŋ je kallankeyaa niŋ kototaa ti, wo le mu ka Ala tallaa la duɲoo soto, ka Ala la diinoo taamandi, ka a faasaa, ka a balundi. Wo saabu la, duniyaa la keebaliyaa la hame kuwo ti, wo le ye a tinna duniyaa feŋo bondoo a bulu ka a dii, wo maŋ ke kuu koleŋ ti. Kiilaa namanaŋ soofeŋ warandi, sallallahu alayhi wa sallam, a ye moo doolu so ɲoŋ kamma 100 la siidulaa kiliŋ. A ye moo doolu so beeyaŋ koorewo la siidulaa kiliŋ. Wolu mu a la fonnisireyaalu ti minnu ye a loŋ ko n na diyaamoo bi naa futa la wolu to ka a fanundi. Bari komeŋ n lafita ka miŋ coodii doroŋ, wo le mu duniyaa ɲiŋ, wo maŋ ke a la sooloo ti. Buŋo miŋ kiilaa ka i laa a kono, a niŋ a la nomoɲoolu, buŋ single roomolu lelu mu i ti, kono kiliŋolu lelu mu i ti. A ka i laa wo le to, a niŋ a la nomoɲoo, luŋ doo a be saloo la suutoo, niŋ a lafita ka sujuudi, kenoo maŋ soto, musoo be laariŋ jee, a ka wo siŋo pekepeke le, wo ye a siŋo ɲorondi, a ye sujuudi dinkiraa soto nuŋ, a ye sujuudi Ala ye jee tabaraka wa taala. Puru moolu si a faamu ko duniyaa sotoo maŋ ke ko Ala ye i kanu le. Ala le ye i ke président ti, a kotonte ɲiŋ ti, a ye i kanu le, a ye i ke ministre ti, a kotonte, bari a ye i jarabi le. A ye i jarabi le. Wonteŋ kiilaa tarata jaŋ alayhi salatu wassalam, bii ntolu ka miŋ domo, a maŋ wolu jamaa baa soto. Bari a tarata jaŋ, ate le mu moo bee kallankewo ti kabiriŋ wo luŋ, fo ka naa bula bii la fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Woto yaara kallankeyaa be muŋ bala, wo le mu diina kankeyaa ti. I loota diinoo ye ɲaamiŋ, i ye diinoo muta i bulu fuloo la ɲaamiŋ, i la kallankeyaa temboo be wo daŋo le to. I jututa diinoo la ɲaamiŋ, i maŋ diinoo kuwo bula kala la ɲaamiŋ, i la dooyaamoyaa kontoo be dandiŋ wo le to. Hani a ye a tara ite le be maraliŋ bankoo la, walla ite le mu minisita ti, walla i mu feŋ wo feŋ ti, ite le mu millionnaire ti. Niŋ tuma miŋ diina kuwo, i maŋ wo bula i la programoolu kono, i maŋ a bula soo la, ite la jiyo be kaaɲandiŋ i la wo bulabaliyaa soo la ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. N baadiŋolu, kiilaa alayhi salatu wassalam, ɲiŋ mu domondiŋ ne ti a la shama'ilolu to, miŋ be dendiŋ ate kiilaa dambewo la, miŋ be dendiŋ ate kiilaa siyo la, miŋ be dendiŋ ate kiilaa daaɲaa la, miŋ be dendiŋ a la kaŋo na, Araaboolu la kaŋo na miŋ Ala ye a tomboŋ, ka ɲiŋ sariyaŋ kuwo bee dendiŋ a la. Kitaabu wo kitaabu niŋ moolu ka a karaŋ diinoo kono, a be dendiŋ Araaboolu la kaŋo ne la. N na ɲiŋ bankoo moolu minnu kallankeyaata, moolu ye Ala kankeyaa jiki i la kuwo to, i bee mu Araabu karannaalu le ti. Moolu niŋ i be duwaa la ɲoo ye, niŋ i ye a fo santo, i danta Angale kaŋo ye wo le fo, i ko i ka duwaa i ye le, Allah help you, walla one, two, three, i ye wo fo, a ye a tupe buloo kono, moo kiliŋ te a moosi la a ɲaadaa la. Bari moolu ka duwaa minnu fo, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, Araabu kaŋo ne mu, niŋ i ye a fo doroŋ i si a je moolu ye a moosi i ɲaadaa la. Woto kiilaa kanoo mu diinoo le ti, sallallahu alayhi wa sallam, ka a la baluwo ɲininkaa, ka a loŋ diinoo le mu a ti, ka a dambewo loŋ diinoo le mu a ti, ka Araaboolu la kaŋo noo, a be diinoo le kono. Niŋ i maŋ a noo, i te a loŋ na Qur'aanoo miŋ fota a kono, i te a loŋ na kiilaa a ye miŋ fo, a naŋ diyaamu kaŋ doo la, niŋ a maŋ ke Araaboolu la kaŋo ti. Ɲiŋ bee ka wolu fisamanteyaalu le tandi. A daaɲaa mu miŋ ti, ŋa doo saata wo to, ŋa a fo ko niŋ moo miŋ lafita yiriwaa la jee, i se muru noo kitaabu kaŋ miŋ i ka a fo a ye ko Ash-Shama'il lil Imam At-Tirmidhi rahimahullah, walla i ye muru kitaabu kaŋ Ash-Shifa fi Manaqib al-Mustafa lil Imam Qadi Iyad al-Yahsubi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Ɲiŋ mu doo le ti doroŋ, miŋ ye a loŋ ko ŋa beŋo ɲiŋ data ate le la bii, a doo be a to, walla daa miŋ be naa la, miŋ be tara la ɲiŋ siŋ kaŋ, n na diyaamoo be deŋ na kiilaa daaji kuwo le la, wo konoo be fanu la baake, baawo wo le faŋo mu walaa daa ti n na sooloo feŋ baa be tara la miŋ to. Baawo kiilaa mu n ye yaakariŋ ne ti, ɲiŋ kamma n se n yaakaa a la, a la daaji kuwolu to, n se n yaakaa a la, a la sabaroo to, a la fondinsereyaa to, a la fammajiyo to, a la teesitoo ka moolu kanandi Ala la jusuboo ma jalla wa ala, aniŋ a la yanfoo to, moolu ye tooroolu miŋ ke a la, a ye i muɲa, a ye i sabari, sallallahu alayhi wa sallam, ka wo walaa daalu karaŋ, ɲiŋ kamma n se n yaakaa a la. Doo be a to, moo doo si taa ɲiŋ walaa daalu moyi, wo le faŋo be a kuwo ɲiŋ taamandi la ka tambi moo la miŋ be walaa daa sindoo ma, ate maariyo ma. Wo bee mu Ala la fondinsereyaa le ti, aniŋ a la neemoo miŋ a ye a tara a la joŋolu teema. Doo si a fo i ye, ite be miŋ taa la jee, aniŋ i be wo kuwo ɲiŋ muta la ɲaamiŋ, wo le be tambi la moo la miŋ faŋo ye a fo ite ye. I si a je ite si baraajoo soto, niŋ tuma wo tuma i baarata wo la, miŋ keta wo kumoo la siyo sababoo ti ite ma, wo fanaŋ si baraajoo soto jee, hani niŋ ate maŋ baara a la. Woto, n baadiŋolu, ɲiŋ mu walaa daa foloo le ti, n be muru la ka n na baadiŋolu tentu, minnu keta ɲiŋ walaa daa ɲiŋ, ka sponsor, n na baadimmaa Sidi Kane, aniŋ n na baadimmaa Abubakar Caam, miŋ ye a loŋ ko a ka a la waatoolu bula naŋ ka naa naŋ ka walaa daa ɲiŋ taa, ɲiŋ kamma a si futa noo moolu ma, ntolu te a futandi noo la n faŋ ye moolu minnu ma, n be bee tentu la, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke ko i la sooloo bi jee pour ka walaa daa ɲiŋ tenteŋ, fo Ala naata julitubularoo ke, walaa daa ɲiŋ a sotonoota bii, n be bee tentu la, n be bee jayi la, minnu fota niŋ i laakuuta, wo le mu n na kerekeroo ti, niŋ i sahayaata, ŋa wo le kata, niŋ boyi daa sotota jee, wo mu joŋyaa niŋ a soli ti, niŋ kamali sotota jee, wo mu Ala la faasaaroo le ti, aniŋ a la deemaaroo, n be a tentu la a la neemoo bee la, alihaaloo bee kaŋ ɲaŋ bee ɲaama. Niŋ n futata jaŋ, n be a fo la ko سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.